Hera kelunbe, God forgiveness, John 8 gu 3 gene 11. Leusi raume, scribe, zai Phariseeme ne, kahamabe pui du, Jisu tailamme teiwang de lei. Penui ne Jisu suage sa lei, aipau pui ze kahamabe pui, Mosiabe gu hingde luigum ze pechu tingchu ne simchat rabe kau de lei. Nang aipau pui chu ze ndaigum ze sa gai ra lau, ze chi penui ne kaneube luage, Jisu Khrista ne kedei kangtaukeu lu ze pa ba kerang ne raw gai de lei. Penui ne neu ketie ze bambe luage Jisu Khrista ne sapchu lu ze penui suage kang lei. Ningnui ruage hemui gabe kau ne aipau pui du ze tingchu sim gai ra ra lei, ze kacheu bei ze, penui runne chi lu seu lu ze, kechîngbe peu dagene seu ze, mi hangke hangke tew ze, ’nchu phaituâ gai lu ze, tat kam di de lei. Dadege Jisu Khrista ngangchu dai dege, mipuimi kahamabe pui runne sap ze laleu lei. Mipuimi suage pa ne neu lei, Hei, mipuimi gau, nang chu kesia ’ndam gaime, ’ndaige la lau. Penui nang chu tew ’ngkui gai mak mei, chau ’ngkui gai mak mei, ze Jisu Khrista ne neube luage mipuimi ne kang lei. Heguang gau, eu lei, penui achu chau ’ngkui gai mak lei, ze kacheu lei. Dadege Jisu Khrista ne mipuimi suage sa ze, I lei ze nang chu chau ’ngkui gai mak lei nui. Tatchu lau, nang gu hemui ga de lei. Pechang â aigumbe kahemuibe tâ tew dai ta lau, ze Jisu Khrista ne rang gai lei. Railangbe ge, Hera kelunbe za anui mâu bamdibe chui ge pa ne tew ’nzei gai bei lei. I tingkum 56 ning ge lau lei. A gu senior, a sua ne chîngbe kau ne chu ngua lu ze, a ki ge gut ze, a peu gu rangkâng kahega de lei. Hega lu ze chipau rangkâng ze, 100 nut ze tei lue, herampeuki, dukan, shop ge gu lu mithai chi chocolate ze lui lei kacheu lei. Chi luibe gene, a peu ze chî pat ti ze, achu a pa let pi lu ze, kizie sim ge, veranda ge kaibe ze, runne i chi lei. Chi veranda ge kai bei dege ziemmena ne, achu pi rim rim ze bamme i chi lei. Chi mai ze i a mâu bamdibe kau, i kesiabe kau, ze i chang de lei. Kahamabe pui gum ze i chang de lei. Kane, a peu ne, azang, pe na hangge luta de lei ze tupat mak lei. Hegabe kau, mi ne rangme pung makbe kau lei, luta de lei, ze achu tua gai mak lei. Kane a peu ne, achu ’nggia ze, pechang â aigumme tâtew dai ta lau nui, ze achu ledei gai lu, ze achu hung ze ’nggia ze, pe na hangge lu gai lei. Zai ne, a ’mpui ze tew ’nzei gai dai bei ta lei. Zai ne a mâu lei ze lun gai bei ta lei. Phariseeme nai scribe leusi raume ne, kahamabe pui adultery du ze, Jisu tailam teiwangbe luage, kahamabe pui ze i gumbe kau de lei. Pe mâu ze bamdibe kau de lei, heziak bamdibe, Mosiabe gu hingde luigum ze pechu ze, tingchu ne simchat sing de rabe kau de lei. Jisu tailam teiwang mak lei zai â, chipau pui ze chai de rabe kau de lei. Kane, mipuimi ze pe pau rega kesang lei, pe pau i hamdi ze, chi mai ze Jisu tailam teiwang mak leina pa chai de rabe kau de leine, acha pa chai de rabe kau de lei, kane, Jisu tailam teiwangme gene, pe pau rega ze, Jisu ne, pa ’mpui ze, tew ’nzei gai bei ta de lei. Zai ne pe mâu lei ze lun gai bei ta de lei. Chai rabe gene, ’nripat kai bei ta de lei. Nang i, kahamabe pui gum ze, bam bam leusedu. Anui mâu ze, daiki mei ze bam bam leusedu. Nang i, naka Jisu tailamme, wangbe luage, Jisu Khrista ne, anui ’mpui ze, tew ’nzei gai gu de lei, zu ’nzei gai gu de lei, anui ze teleu ’nzei ze ketei ’nzei gai rai bei gu de lei. Anui pe name chang dibe ziegene, mâ tew sedu, anui hemui kereukeu ze bam leu sedu, nang mau kereukeu ze bam leu sedu, Jisu ne anui je tupat ra mak lei. Kane Jisu Khrista ne anui mâumi ze lung gai ze, Heu tau lau nui ze ketei ’nzei gai ze lamui lei. Pe talamme wang lau ze Jisu Khrista ne kû ze lamui lei. Anui pe ta ge wangbe luage, anui ’mpui ze zu ’nzei gai ze anui mau ze lun gai gu de lei. Pakenabe ge, Hera kelunbe za, anui gu hemui ’ndaikie mei bam sedu pa ne lun gai bei lei. Kahamabe pui du ze, Jisu Khrista tailam teiwangbe luage, chi mipuimi ne, heruage pelui lasa ze sap ze bam kau de lei. Zai ngam desang ze pa sap ze bam kau lei. Zai ne pe zu lei ze ’mbai ngam lak ze bam ni kau de lei. Pa kahamabe pui chang nibe ziegeneu. Chi mipuimi ne chi lei, naka, mi haimena ne I mau dibe chikam de lei, chi de lei. I chai sing gu de lei, a mau ze bam dibe ziegeneu. Ziemmena ne lun dai lak de lei ze, pa ning ze bam di kau de lei, zene pa ne chi de lei. Kane, chi kahamabe pui ze, pe mau ’ndaikie mei bam lu sedu, Jisu Khrista ne pe mau ze lun gai gu lei be ze pa chi chang mak lei. Namai â luai de lei, I a na de zu ngau rai ra mak lei, a napeu zu ngau rai ra mak lei, a puipeu zu ngau rai ra mak lei, zene I kehungme, zene achu kehungme zu I ngau dai ra mak lei. Naka gene, namai gene, a ringting ze luai gai du de lei ze pa ne ning ze bam kau lei. Kane Jisu Khrista ne penui suage kautew lei ze kakai lau. Pa ne kedei kangme ’ntaukeu lu ze pe ba kerang ne raw gai ze penui suage Pharisime benai leusiraume, scribeme suage Jisu Khrista ne kak lei. Ningnui ruage châugume hemui gabe kau ne tingchu, mipuimi kahamabe pui ze sim gai rai lau ze kacheu bei luage, chi Pharisime nai scribeme ramme tingchu sum sim gai ra hangge kuadam ze bamme ramme ze, tingchu phaituâ kam gai lu ze hangke hangke tew ze penui tat kam di de lei. Jisu Khrista ranggang chu dai dege mipuimi runne sa ze laleu de lei. Chi mipuimi suage Jisu Khrista ne kaneu de lei, ’ndaige nang chu kesia ’ndam gaime, nang chu ki ze bamme bau ’ndaige la lau. Penui nang chu chau ’ngkui gai mak mei, ze Jisu Khrista ne kahamabe pui ze neu luage, chi kahamabe pui ne kak lei, eu lei, wangpeu gau, penui achu chau ’ngkui gai mak lei, ze kacheu bei lei. Jisu ne pe suage sa ze, I du nang chu chau ’ngkui gai mak lei nui. Tatchu lau, nang gu hemui ga de lei, kesiabe tâtew dai ta lau, ze Jisu Khrista ne mipuimi suage sa dai bei lei. Anui chi kahamabe pui gum ze chang ze bam di de lei. Zaine anui mau ze bam di kau de lei. Kane nang I Jisu Khrista tailam wang dezai â, zaine wang gai dizai â, Jisu Khrista ne anui maumie ze lung gai gu de lei. Anui gu hemui ze ’ndaikie mei ze bam leu sedu, Jisu Khrista ne chi kahamabe pui zu lun gaibe gum ze, zaine chi kahamabe pui zu telun zebe gum ze, Jisu Khrista ne nang I anui maumie ze lun gai gu de lei. Pa kechumbe ge, Hera kelunbe za, anui kechaibe chui ge sap ze bambe luage pa ne ’nripat kai lei, cheu lei. Chi kahamabe pui du ze Jisu tailam Pharisime nai scribe lusiraume ne teiwangbe za, Jisu Khrista du tew'ngkui gai ra hangge teiwang gai lei. Mosiabe gu hingdie luigum ze, mipuimi du ze, deiche ra chang dibe ziegene, ’nchu ne simche ra hang chang dibe ziegene, chi Jisu ne pheu gai dizai â pechu kesia ’ndam gai ra hang chui ge, penui ne Jisu Khrista dage teiwang gai de lei. Chi mai ze mipuimi du, mi de sapdang gai rabe kau ga de lei. Mi de mehua gai rabe kau ga de lei. Pe napeu kechangbe sak gai ra kau ga de lei. Zaine pe name, pe pui pe peume, pechu kehungme ne, chi mipuimi benai kechaibe kakge sap gai ra kau ga de lei. Kane chau ne chige, chi mai ze chige, Jisu, mipuimi benai kechaibe kakge chau ne sap kai lau. Chi mai ze Jisu Khrista ne Mipuimi benai kechaibe kakge sap kai lei. Mipuimi ze chai sing gu de lei ze bambe luage, mipuimi benai kechaibe kakge Jisu Khrista ne chimai ze sap kai de lei. Chi mipuimi hang runne mak ze, kane nang hang, a hangge Jisu Khrista ne sap kai lei. Pelingsing ze nang hang a hangge du Jisu Khrista ne sap kai de lei. Nang pui nang peu ne nang benai kechaibe kakge sapchi lak lei. Zaine nang heura ne nang benai kechaibe kakge sapchi lak lei. Zaine nang runne ka'nchibe hangge riam gai lu ze bambe ge, bambe ne nang benai kechaibe kakge sapchi lak lei. Nang tâ yibe ’ndaiki mei tewgaibe gene nang benai kechaibe kakge sapchi lak lei. Nang I kahamabe pui gum ze chai sing de rabe kau de lei. Kane Jisu Khrista ne anui benai betun makbe, kechaibe hemi zai ge chai de rabe kakge, Jisu Khrista ne sap kai de lei. Zai pa ne anui gu hemui ze lun gai bei de lei. Anui chai rabe kelei ge Jisu Khrista ne Calvary Cross ge chai gai bei de lei. Anui gu hemui lei ze lun gai bei de lei. Anui ze ’nripat kai bei de lei. Pa Calvary Cross ge chai gaibe ziegene. John kereu medai gu seruk gene rang lei, I ze ’mpui lei, kapelingbe lei, zai keringbe lei. A dagene mak ze mi gede a peu telamme wangchi lak lei, ze Jisu Khrista ne sa lei. Nakage nang Jisu Khrista ze nang lungsing gene lutau gaibe lua, ’nnum sing gaibe lua, Jisu Khrista tailamme wang gaibe lua, Jisu Khrista ne nang mau ze lun gai gu de lei. Nang chai rabe gene, betun mak ze mi zai ge chai de rabe gene, Jisu ne ’nripat kai gu de lei, lupat kai gu de lei, chi kahamabe pui ze ’nripat kaibe gum ze, nang chu, achu, anui zu ze Jisu Khrista ne ’nripat kai gu de lei. Anui betun mak ze mi zai ge chai de rabe gene, Jisu Khrista nang mau leine lun gai gu de lei. Zaine pa ne anui ze ’nripat kai gu de lei. Jisu Khrista dage betun makbe keringbe la de lei, tua de lei.